mi yettwaɛelleq Lmasiḥ ɣef umidag. Gar imeslayen-nni akk i d-yenna, mi d-yenna: "A Ṛebbi, a Ṛebbi, acimi i yi-teǧǧiḍ? Eli, Eli, pourquoi, mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné?" Alors que uqbel ad yali ar umidag, nwala-t belli seg wasmi i yesɛa 12 iseggasen, ma nezmer ad d-nini, mačči seg wasmi i yesɛa, Ṛebbi isawal-as baba. Umbeɛd mi yella 12 n sna di leɛmer-is, mi akken iruḥen imawlan-is ad sfuglen justement la Pâque, umbeɛd yeɛreq-asen, après uɣalen-d ɣer ɣur-s, ufan-t di lǧameɛ iqedsen, ay yettmeslay akked imeqqranen n ccariɛa, ay ixeddem l'étude biblique dinna. Nnan-as: "A mmi, ayɣer akka-agi tceṭṭneḍ daɣen, tɛerqeḍ daɣen, nettqellib fell-ak 3 yyam aya?" Ini-as: "Ur teẓrim ara belli ilaq ad d-lhuɣ d lecɣal n baba?" À l'âge de 12 ans, a leɛǧaba. 12 n sna déjà yerra-d s lexbar belli ad d-ilhu d lecɣal n baba-s. Umbeɛd mi yebda ccɣel-is di 30 iseggasen-nni n leqdic, daymen iqqar-d: "Baba, baba, baba. Baba yessen-iyi, ssneɣ-t", et cetera. Ha-t-an ɣef umidag tura, la yeqqar: "A Ṛebbi, mais pourquoi, pourquoi ce changement? Ayɣer, acimi, mačči a baba, a baba, acimi i yi-teǧǧiḍ?" Est-ce que testeqsam akka yiwet tikkelt, acimi, pourquoi ce changement, acimi abeddel-agi? Ayɣer win akkenni i yettmeslayen ɣef baba-s s lɛaz, s littseɛ, lxaṭer, s kulci, atan tura yeqqar: "A Ṛebbi, acimi i yi-teǧǧiḍ?" Axaṭer di lweqt-nni i d as-yesbab Sidi Ṛebbi ddnub n ddunit merra, Sidi Ṛebbi yezzi tamuɣli-s fell-as. Lmasiḥ ɣef liǧal n ddnub-nneɣ yufa-d iman-is weḥd-s. Twalam? Axaṭer Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad imuqel, akken qqaren, di ddnub. Isebbab-as, iwwi-as ɣef yiri-s ad ixelleṣ ɣef liǧal-nneɣ. Twalam, quand on médite, quand on contemple la croix, d annect-agi i ilaq ad d-iffeɣ. Ad d-iffeɣ, isebbab annect-agi irkelli ɣef liǧal n wul-nneɣ amcum.